Anak-anak usia 2 bulan mengalami pilek dan batuk berdahak dan sudah cukup lama mengakibatkan susah makan. Apa obat herbal yang untuk diberikan untuk anak usia 2 bulan atau balita? Jazakallah. Pada anak usia 2 bulan, ya ini bisa dikonsumsi beberapa hal. Ya, di antaranya yang sering digunakan, yang paling ringan bagi anak-anak usia demikian, ada 2 hal. Yang pertama, ibu bisa menggunakan wortel diparut kemudian diambil airnya. Ini bisa diminumkan 1 sendok makan, 1 sendok teh. Maaf, 1 sendok teh. Ini bisa digunakan diminumkan 2 kali sehari. Yang pertama, yang kedua, atau bisa menggunakan air matang 5 sendok makan. Air matang 5 sendok makan, kemudian ditambah dengan madu 3 sendok makan. Kemudian ditambah dengan air jeruk nipis 1 sendok makan. Semua bahan ditaruh dalam satu wadah, kemudian dikukus selama 15 menit. Ya, selama 15 menit. Kemudian setelah itu diambil, kemudian diminumkan pada anak bayinya sekitar 1 sendok teh 2 kali sehari, pagi dan sore demikian. Mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya dan Allah menjaga kita. Selanjutnya.